is cuivan lum a céadúr go dúirt in aigen lum go raibh an bhfuilge fós bio is sléiftim lá clé hart ar amsar an gcorta. Agus chuirte sin an iontas orm mar hial mé go raibh an bhfuilge marbh le fada ná rih sin. An sormhéireacht ordináis in uchtú tro a seacht tá tuairis ceann faoi caiintear bigúchas ag lean an smóil is léitmh lá clia. Agus rinneú chuir síos ar an fear scríb an thuirist bhí se agur bhúil sé le seanóirí le Gaeilge agus gur Gaeilge lífa Gaeilge bhrá acu agus dúirt sé freisin gur hiig na daoine os chun dahad blion díos sa gláán antseanga ach ná leabhar siad é. Rud a thugann le fis gur stop daoine ag leabhart Gaeilge lena báistí beidir ag deire an 8 stéig.